Ari chayna ñuqanchispas riki kunan punchaw kusi kusi kachkanchik, ichaqa raymichachkanchik kay musuq wata andino kay 5525 yupayninpiña tarikapuchkanchis, ichaqa kay llaqtanchis usuchata riki raymichakunchis kayta kaqlla allin kallpasapa llaqta runanchispaq ñuqanchispas, ichaqa kaymantaqa chikantan yachakun, chaymi ñuqanchis kunan punchaw tarikuchkanchik riki Genaro Quintero pinwan rimaykusun yachaq kay Ministerio de Educación chaymanta amuchkan paypas allinta yachaykunapaq imaraykun allin allchapasqa riki allin amusqa kay ñuqanchis willakuyman imataq kay wata andino. Ari, kusikuykuni kay kay wasiwan hamusqaymanta ñawpaqtaqa napaynita chaykachisqa kay lluyu Perú suyunchik llaqta llaqtakunaman kunan punchaw hamunisqaykipi hinapas kay 5525 watataña qallaykunchik. Chayna kaptinqa kay kayqa hatun hatun raymin kay llaqtanchikpaqa ñuqanchikpaq kuyakuyninchikmi ñuqanchikpaq iñikuyninchikmi kunan punchawmi riki kay inti tayta intita chaskiykusunchik hinaspa kallpanwan kallpachakuykuspa yapamanta puririyta qallaykusunchik kay sumaq kawsayta maskastin. Chaymi yaqa lliw kay anti llaqtakunapiqa kallpachakuspaña kay raymitaqa puririchiyta qallaykuchkanku. Kunan punim llaqta llamkaq masiykunapas kay San Cristóbal urqumanña ripuchkanku, chaypim tayta intita suyanqaku hinaspa rupayninwan kallpawan kallpachakuykunqaku. Imataq kay ancha rikurin llaqta runapaq kay musuq wata andino? Kay llaqta ukupi yachaqkunapaqqa kunankamaqa manaraqmi imapas kanraqchu, machankupi manam imapas sunquchankupi kanraqchu. Aswan kay Puno, Qusqu, Ayacucho llaqtakunapiqa ñam anchataña kallpachakuchkan, hinaspam paykunapas kay qhichwa runa hina, aymara runa hina paykunaqa kay iñiyninchikpi hapipakuspa puririchiyta qallaykuchkankuña. Kay raymiqa ñuqanchikpa rayminchikmi, kay raymikunatam hawa runakuna pakayta munarqaku, chay aswan mana atirqunkuchu, chaymi yapamanta ñuqanchikqa kaytaqa puririchiyta qallaykuchkanchik. Ichapas yachachkanchik kay 2014 watapi riqsisqa ancha hawasqa kay cultura ancha anchapasqan riki kay ruwasqanchis, chaymanta imaynata tikrarapun kunan punchawkama? Ari, asasllamanta puririchikanchik ñam yachay wasikunamanpas kay willakuyqa yaykuchkanña, warmakunapa maytunkunapi chay qillqana maytunkunapim kay yachayninchiktaqa ña willakuchkanikuña, paykunapas ñam sunquchachkankuña, umankuman churichkankuñam kay ñuqanchikpapas musuq wata kasqantaqa. Manam lliw llaqtapichu hina ñawillawan ña yachayninchikta qawanchik, imaymana ñawikunawanmi qawachkanchik. Chaymi ñuqanchikpa yachayninchikpiqa kay qhichwa runakunapa yachayninpi, anti runakunapa yachayninpiqa kunan punchaw musuq wata qallaykunqa. Hinallataqmi chay chino allpakunapiqa huk punchawpi qallaykun kay musuq wata, judiokunapa yachayninpipas huk musuq huk watapi huk punchaw huk watapitaqmi qallaykuchkan kay musuq wataqa. Manam huk umayuqllachu, manam huk ñawillawanchu kay kawsakusqanchik pachata qawanchik. Awriki chaynan riki llaqta runanchis sunqunchismanta pacha qawarinchis chaynata. Imatataq ñuqanchis suyachkanchis kay musuq qallari kay wata andinopi? Ñuqanchikqa maskachkanchik kay allin kawsayta. Imaynaña imataña ruwaspapas, maypiña kaspapas kay sasachakuykunatam kay imayna kay kawsaypi sasachakuy kachkan, llumpay imapas sasachakuyllaña, chaytam chinkachiyta munachkanchik. Chaymi kay musuq wata ñuqanchikpas chay sumaq kawsayta maskastin yapamanta puririyta qallaykusunchik. Ñaqa nisqaypi hinapas kunanqa allpanchikmi riki yapamanta puririyninpi intiman asuykuyta qallaykunqa. Chay kallpanwan kallpachakuykuspam ñuqanchikpas kay ima sasachakuy kaptinpas chayta tukuchiq muna, chay chinkachiq sunquyuqmi puririyta qallaykusunchik. Chaymi ñuqanchikpa kallpanchikpi hinaspa tarpukuq runakunapaqa kayqa huk hatun hatun yachaytaqmi riki paykuna chay intipa allpapa puriyninman hina llapa imata allichakuyta qallaykunqaku, yapamanta tarpuyta qallaykunankupaq. Ari, chaynan usucha ruwasqanchis. Ima ruwaykunata kunan punchawpaq kachkan kay punchawray? Kunan kay punchawkunapiqa kay llaqtakunapi kunachallanchu sina kunachallan ñam San Cristóbal urqumanña richkanku llamkaq masikuna. Chaypim haywarikunqaku tayta intiman, apukunaman, hinaspapas chaypim llapamanta kallpanta tarikunqaku hina chayman hina llamk'anankupaq. Añanchayki anchata sunqururunchismantapacha kay waturimusqayki ñuqanchik willakuyman Genaro anchata riki kay sumaq willakusqaykimanta. Ñuqapas anchatam kusikuykuni kay hawana wasiman hamusqaymanta, aswan kaymanta ya rimapayaykusaq kay llaqta masinchikkunaman. Kay qamkunapa rurasqaykichikqa allin allinmi, kay qhichwa siminchiktam yapamanta kallpachachiypi purichkankichik. Hinaspapas qamkuna llaqta masikuna amaña pinqakusunchu kay qhichwa siminchikpi rimaytaqa. Maypiña kaspapas, piwanña kaspapas rimaytaña qallakuykusunchik. Manachusmi allinchu kanman kay ayllu ukullapi, kay yachay wasikuna ukullapi kay qhichwa simi rimayqa. Llaqtapim, llamkana wasikunapim, chay qullqi taqina wasikunaman rispa, maymanña rispapas, maypipas, chaypipas, piwanña kaspapas kay runa siminchiktaqa rimaytañam qallakuykuna. Amaña pinqakusunñachu, amaña ejo hinaqa qhawachikusunñachu, ñuqanchikpas qhichwa runa kachkaspanchik, qhichwa llaqtapi kachkaspanchik, kay qhichwa llaqtapa simintam yapamanta kuyaykuspa kallpachachina. Chayman hina ya rimanakusunchik. Añanchayki sumaqtan rimarirunki. Añanchayki anchata ñuqanchispas riki hatipaykusun willakuykunawan.